Búin að vera fá mér í smá tíma núna. Ekki switcha, nei, ekki switcha. Þú búkaði maður að tala? Já, ég veit. Sko, upplæðan var að pæla mín að, þú veist, bara mér langaði ekki að breyta þú veist, ástand. Mér langaði ekki að breyta, þú veist, því sem var í gangi, skiljum. Bara, þú veist, akkurat núna, þegar ég var að taka þetta. Og svo fannst okkur bara svo gaman að það er svo, þú getur túlkað á svo margan hátt, skiljum. Ekki switcha, þú getur ekki switcha á vinina, skiljum. Ekki switcha á, hérna, visionit. Ekki switcha á sjónstöð. Ef við sjöfum með hún verðum að sjöfum kleiðum ekki og þegar maður fyrir pizza á þeim. Ég er tónum stil, setið demanta í úrið mitt. Ég byrjaði svona að skrifa texta á eitthvað svona í níða bekk, held ég. Eftir það gerði ég það bara í 4 ára án að taka upp, sko. Já, en af hverju? Ég var ekki að fara að gefa tónlist og hún var ekki góð, skilur. Já. Hvernig voru textan til að byrja með? Til að byrja með voru ég fucking lélegi, bró. Til að byrja með þá, þú veist, þá skrifa texta og þeir make ekki sense frá A til U. Já, já. Það er ekkert eitthvað sérstaklega mikið mál að skrifa vers, en þú veist, það er erfitt að skrifa hugmynd. Eða svona einhver heild. Já, sem er heild, skýrskilur. Og það held ég að það tekið mér mjög langan tíma bara að læra að gera það, sko. Velkomin í Hálfborg. Þetta er alltaf eins og félagsmist. Við erum hérna í kjallara á Huldubrautinni í Kópavogi. Það sem að ég hef eitt ófáum stundum. Þetta er þetta heima á vinnum mínum, Eliasi. Fyrsta lagið hans er að netismjörs. Er skriftast í Eliasi. Það vorum alltaf hérna. Já. Það er bara pleysið, sko. Þetta er geggja. Hvað? 4 sofasett? Og einn bara garðbekk? Já, þessi. Þetta er fucking thug shit, sko. Já, bara, í alveg. Ávíkst, það kemur á óvart, sko. Þetta er bara... Sko, ég veit ekki hvað þið vilja að þið segja það án kamera, en hvaðan kemur þessi bekkur? Æ, það er ekki. Það er ekki að koma niður, sko. Ef við tölum bara eins og út í game, ég var bara einhver svona, þetta var eitthvað tímabil í lífi minni sem að ég þurfti bara svolítið að þú veist, einhvern veginn reyna að, þú veist, vera bara hreinskilin við sjálf á mig þú veist, hvernig hlutinir eru frekar heldur en hvernig ég vill að þér séu, skilur. Það var allt gett mikið í gangi, eitthvað, þú veist, allt einhvern veginn smá í fokki, samt í lagi og ég er samt bara, þú veist, ég sé bara, þú veist, einn punkt, skilur. Það er bara einhvers þar þarna. Og gegnum þetta alltaf þarf ég bara að komast þarna, skilur. Af hverju heldur að fólk fíli Birni svona mikið? Ég veit ekki maður. Heldur þú sért með eitthvað The X Factor? Nei, ég er ekki minnið fucking X Factor. Ekki verið að hóa þeim núna? Nei, þú veist, ég veit ekki maður, ég veit ekki hvað það er. Þú veist, bara fucking hard work, sko. Ég myndi segja það, sko. Og þú veist, ég er svona alltaf að legg mig fram við að vera svolítið hreinskilinn, sko. Ég myndi aldrei gefa eitthvað út eða gefa fólkir eitthvað sem að ég væri ekki 100% bara on sjálfur, skilur mig. Og eins og þegar maður er að búið til project, skilur, þetta project sem ég er að gera núna er, þú veist, ég er búin að gera 200 lög, sko. En það eru samt bara 10 lög að fara að meika á þessu plötu. Veit fólk hvað þið eruð að vinna mikið? Heldur að fólk átti það? Nei, ég heldur fólk átti það ekki að já, þú veist, þetta er eina sem við gerum, sko, fyrir mig. Þú veist, það ég er ekki í vinnu, sko. Og það er bara, veistu, við vöknum, fyrir mig í stúdíói, gerum eitthvað, spyrum kvöldið, svo bara aftur, og aftur, og aftur, og aftur. Það kallar maður að gera mig. Þeir eru farnir? Ég er að fara skoða á þar. Hvað erum við á? Í hvað? Árbæði skóla sem við erum í gæðin. Hérna, Don, ég hitta yfir... Já, það er stúdíu. Já, þau er stúdíu. Þetta er frábært síðan. Það er fyrir gaman. Eitt lagið sem við erum að gera með Marsteini. Banger boy. Banger boy. Hún gaf mig skrítinn topp og baby, þú er frík í nótt og sendi mér í sín í gjótt og hún gaf mig skrítinn topp og baby, þú er frík í nótt og sendi mér í sín í gjótt og ég hef ekki tím í gott og ég hef ekki tíma hún veit alveg hvernig ég vil líða fylgi einhver
reglum ekki hlýja. Við erum fokkið elska aldjögs. Við elska þetta fokkið heiti skjöld. Fokkið bestir og fastur og fokkið Ísland. Já, gerum við það var alltaf eitthvað sem að ég var á. Þú veist ekki hvernig það er að fá. Þessi gaura munu aldrei ná. Okkur ég með meir en þeir að fá. Veistu ég með það ha, þú ert yfir ég að þá ó. Hvert og ég að setja það ha, hvernig ég er að gera sær hó. Tíma, finnst þið geta allt, ég er ekki að grínast. Sko því mér langaði sko til að koma inn á eitt sem er hérna, sem er sko frægð. Að vera frægur, það er náttúrulega fyrst að ég er ekkit sérstaklega erfið að vera frægur á Íslandi. En er það ekki samt erfið aðra? Af því að þú ert alltaf, þú veist, þú getur ekki labbað niður Laugaveginn. Það er samt ekki þannig, sko. Ég get alveg farið út í búð og er ekki nefnir. En er ekki einhverjum bara að taka myndaðar eða einhverjum krakkar að koma á? Það er að eitt, í world class, þar hefur maður að busta fólk við að sneak taka myndir af manni, sko. Það er ekki tjóka, sko. Sem er mjög bara erfið. Sem er violation, sko. Það er bara ekki cool. Það er ekki cool að taka myndir af fólki í gymminu. Meinar? What? Það er bara alveg fánulegt, sko. En ég meina það hlýtur samt að fara í töðar að þig. Ég hef hlýtur að fara í töðar á mér af fólk að það er að sníka einhverjum myndum af þig. Þú veist, auðvitað er þetta allt gekk gaman og hvað skilur við. Mér finnst einhvern veginn, mér finnst athyglin ekkert sérslega skemmtilegur partur á þessu, sko. Það sem mér finnst skemmtilegast við þetta er bara að búa til tónlist, sko. Ég svona finn það bara svolítið að þú veist, þetta er svona svolítið rétt sem ég er að gera. Þannig mér líður vel, skilur við með að gera þetta. Og ég bara svona, þú veist, finn það bara svona að þú veist, ég á að vera að gera þetta núna. Ég á kannski ekki eftir að vera að rappa að eilífu. Nei. En ég á samt eftir að vera að gera eitthvað sem tengist, þú veist, tengist tónlist, sko. Heldurðu að verið Birnir í Eldborg tónleikar eftir 30 ár? Úff, maður, það verið veistlagur. Taka, já, ég veit. Já. Það ég. Þetta er Óli, lítið bróður minn. Hæ. Hæ, ég var að kalla aðrún hennar lána þrjú, skatum. Fyrir hverju? Fyrir borðmætt. Gaur, glemdu þessu. Óvi. Hérna, ég skal gefa þrjú, skatum, og þrýfi þrjú skópar fyrir mig. Ok. Ok. Bye. Bye. Where were we? Þetta samtal koma svo góð tíma. Þrjúðskallir í Fortnite, man. Battle Pass. Yes! Ég var hlusta á plötina. Gera. Þú veist, skrifa stundum niður einhver texta og ert bara ég veit ekki alveg hvort ég að segja þetta. Og ég var alveg conscious það, þú veist. Það er fólk í einhvern veginn í lífi mínu sem á eftir að hlusta á það. Já. Og vera, þú veist, bara eitthvað svona smá sjokkt. Já. En þú veist, þegar þú ert einhvern veginn hreinskilinn, þá skiptir það þér einhver máli hvað, þú veist, fólki finnstu það, þú veist. Þú þarft ekki að fara tilbaka og vera eitthvað, ég hefði gott að segja þetta, skiljum við. Já, já, já. Frekar alltaf að segja það, held Nei maður, mér finnst það ekkert fokkin óþægilegt, sko. Nei, mér er alveg sama, þú veist. Það er engin annar einhvern veginn svona í jólabúinu sem að er einhvern veginn svona að opinbera sig svona mikið fyrir öllum einhvern veginn. Já. Þú veist, það geta allir farið, hlustað á þetta og þú veist, reynt allavega að skilja hvernig mér líður, þú veist, það er engin í jólabúinu að tala hvernig þeim líður, sko. Nei. Skiljum við. Einmitt. Ég skal skynja ykkur síðast að lægja á hlutinni. Svolítið hefið lag. Þetta er svolítið hefið lag. Þetta er bara eitthvað svona pæling, þú veist. Hvað gerist nú, skiljum við? Bara með allt sem er í gangi og það. Hvað er í gangi? Bara þessi lífstíll, skiljum við, sem fylgir þessu, skiljum við. Bara að, þú veist, allt jammið og getur tekið svolítið út á fólki manns, sko. Það er bara svo mikið, þetta er bara svo mikið lúpa, skiljum við. Ég tek eftir þessu, þegar maður fer til útlanda, þá hérna fattar maður bara svona hvað maður er, þú veist, einhvern veginn lítil manneskja í heiminum, sko. Og svo, þú veist, þú faltar eitthvað vamað, ég ætla ekki að fara í þessa lúpu aftur, maður, eitthvað. En svo bara kemur við heim og það er bara ekkert annað hægt. Þú veist, það er mjög auðvelt að missa það, held ég, sko. Mjög auðvelt, sko.
En hvernig heldur þú sönsum þá? Ekki, ég hugsaði hlutinu eitthvað alltof alvarlega, bara hafa gaman á hlutinum og, og þú veist, njóta þess að þú vorst að gera og ekki gera það fyrir neitt annan. Æ, ég veit það, ég held að maður þurfi bara að gera veist, shit sem að, veist, það sem maður er bara venjulegur, sko. Þú veist, þú ert ekki, maður er ekki rapparinn Birnir eða eitthvað og þú veist, vera með manneskjum sem að er ekkert að pæla í því, þú veist, hver atvinna þín er, skilur við, hvað þú ert að gera, þú veist. Þú veist, það skiptir engin máli af því að þú veist, við erum öll eins, sko. Þú veist, á plánvöldinu er maður bara eitthvað, þú veist, ekki neitt. Þetta verður aldrei eins, þarf ekki að bata mínir meira. Já, maður.